Pada masa Khalifah Umar bin Khattab, tanah Madinah dilanda kemarau panjang. Langit seolah menutup pintunya. Tak setetes pun hujan turun berbulan-bulan. Orang-orang pun datang meminta Khalifah memimpin salat istisqa, salat memohon hujan. Namun Umar tidak berdiri sendiri. Ia memanggil seseorang. "Wahai Abbas, paman Rasulullah, berdoalah untuk kita." Abbas pun mengangkat tangannya tinggi ke langit, memohon dengan penuh kerendahan hati. Dan tak lama setelah doa itu diucapkan, awan mulai menutup matahari. Hujan pun turun deras membasahi bumi yang kering. Umar menunduk dan berkata, "Beginilah kami bertawasul kepada Allah dengan doa orang-orang yang saleh." Inilah pelajaran bahwa hujan bukan hanya turun dari langit, tapi juga dari doa yang tulus naik ke atas.